Good morning, children. Today is Wednesday, 18th of November 2020. We are going to take Action Pack Unit 3. Unit 3. What does your uncle do? What does your uncle do? طبعا درسنا اليوم رح يكون في ال action pack. احنا اخذنا من قبل قاعدة ال simple present وحلينا عليها بعض الأسئلة. ونذكر فيها قاعدة ال simple present، لازم ننتبه انه في حالة المفرد الفعل بياخد s، بحالة الجمع الفعل ما بتغيرش. مثلا it rains، he reads، في حالة الجمع ما بيتغير الفعل. في حالة النفي بنقول للجمع don't play، don't like. في حالة المفرد بنقول doesn't like or doesn't play. عند السؤال للجمع أو I بنقول do you أو do we or do they، وعند المفرد بنقول does he، does she، does it. هاي هي القاعدة، إذا مش متأكدين منها نرجع نراجعها من الورقة. ما شاء الله حليتوا الأسئلة وبعتوا لي إياها، برافو عليكم. في كم من حدا ما بعتها يبعتها. القاعدة هون كمان في شغلة، قلنا في عنا have و has. إذا بتتذكروا أخذنا بال Beautiful Mind، I have breakfast، I have a shower. وأخذنا عند حالة المفرد قلنا she has breakfast، she has shower. طيب احنا قلنا هون have للمفرد I وللجمع، و has للمفرد he she it. رح أعطيكم ورقة عمل أو ورقة شرح للمادة هاي. بنقول we use have with I, you, we or they, and has with he, she, it. okay؟ طيب في حالة إذا بدي أنفيها، I don't have، I don't have، she doesn't، بنرجع has بترجع للفعل الأصلي، she doesn't have. okay، هاي رح نرجع نمر عليها مرة تانية مع قاعدة ال simple present. okay، طيب نيجي عند درسنا unit 3، ناخذ الكلمات الجديدة اللي هي country معناها بلد، doctor، hospital، nurse، pilot، travel، airport، work، job، drive، teacher، school، chef، restaurant. ومرة تانية نقرأها كمان مرة: country، doctor، hospital، nurse، pilot، travel، airport، work، job، drive، teacher، school، chef، restaurant. واضح إنه الكلمات فيها أنواع وظائف، وهو درسنا عن الوظائف. Country معناها بلد، doctor طبعا عارفين إنه دكتور، hospital مستشفى، nurse ممرض أو ممرضة للمذكر وللمؤنث، pilot نفس الشيء بتنفع للمذكر والمؤنث اللي هو القبطان أو الطيار، travel اللي هو يسافر، airport مطار، work يعمل، job وظيفة اسم الوظيفة، sorry work يعمل أو مكان العمل أو وين بيعمل، و job وظيفة، drive يقود، teacher مدرس أو مدرسة، school مدرسة، chef اللي هو الطاهي أو الطباخ، and restaurant اللي هو المطعم. طبعا في كلمات مارين عليها عارفينها، بس رح نرجع نمر عليها لأنه لازم نحفظها قراءة وكتابة ومعاني. okay، طبعا الكلمات احنا اللي بناخدها لازم ما ننساها، لأنه هاي هو الإنجليزي. الإنجليزي عبارة عن مجموعة كلمات نحفظها. Okay, let's see units 3 from the book. Look at the pictures. Here we have the boys. Where are they? They are in the park. They are in the park. Here the two boys, the girls, and a man, maybe a father, maybe uncle. And what's this? It's a flag, Jordan's flag, علم الأردن flag. Okay, let's read. We've got visitors this afternoon. Uncle Rakan and Aunt Mariam. شو يعني visitors؟ Visitors اللي هو الزائر أو الضيف، زوار أو ضيوف. We've got visitors، عنا جاي visitors. This afternoon, Uncle Rakan and Aunt Mariam. Uncle العم أو الخال، Aunt العمة أو الخالة. Do they live in Amman? No, they don't. They live in Jerash. They live in Jerash. نلاحظ كل كلمة وإحنا بنقرأ ننتبه عليها. What does your uncle do? What does your uncle do? He's a pilot. He travels to many countries. He travels to many countries. Okay? And now the girls. My aunt is a doctor. Her name is Mariam. Does she work in a hospital? Yes, she does. She works at the King Abdullah University Hospital in Irbid. Uncle Rakan and Aunt Mariam are here. Goodbye, Omar. Goodbye, Huda. Goodbye. Okay, so here again the children، هدول وهدول، يعني في هون أخ وأخته بيحكوا مع أصدقائهم about their visitors. Who are the visitors? Uncle Rakan and Aunt Mariam. Okay, where do Uncle Rakan and Aunt Mariam live? They live in Amman? No, they don't. They live in Jerash. Okay, what does Uncle Rakan do? What does Uncle Rakan do? He's a pilot. شو بيعمل؟ شو شغلته؟ He's a pilot. He travels to many countries. He travels to many countries. طبعا ال pilot هو طيار. شو وظيفته؟ يسافر بالطيارة من بلد إلى بلد، ينقل الركاب من بلد إلى بلد. Okay, what does Aunt Mariam do? She is a doctor. She is a doctor. Where does she work? She works at King Abdullah University Hospital. She works at King Abdullah University Hospital in Irbid. يعني تعمل في مستشفى الملك عبد الله الجامعي. King عبد الله، الملك عبد الله University الجامعي Hospital، مستشفى الملك عبد الله الجامعي in Irbid. The Uncle Rakan and Aunt Mariam are here. هيها أمهم وصلوا على البيت. أمهم بتقولهم إنه Uncle Rakan and Aunt Mariam are here. وصلوا على البيت، فهم أصحابهم بروحوا والولاد مع أبوهم بفوتوا على البيت. Goodbye عمر، goodbye هدى، goodbye. إذا شفنا هون كان الأب قاعد معاهم، عرفنا مين هاد؟ The father، أبوهم. عشان الأولاد صغار لازم يكونوا مع حدا كبير لما يطلعوا على الحديقة. Okay، راح أبعث لكم تسجيل الصوت للقطعة، بس نرجع ننتبه إنه What does your uncle do؟ المفرد uncle، your uncle. عند السؤال استخدمنا does. لما سأل عنهم هم do they live in عمان، لأنه جمع. Do they live in عمان؟ No, they don't. They live in جرش. لاحظ إن السؤال do والفعل وراها they زي ما هو. لاحظ هنا does والفعل وراها ما بتغير. دائما الفعل في السؤال بضل مجرد، ما بنحط له s لا بالمفرد ولا بالجمع. وعند النفي الفعل لازم يضل مجرد بدون s. نفس الشيء الفعل has. Has، he has a car، هو عنده سيارة. طيب has هاي قلنا إذا متذكرين قلت لكم هاي إحنا عادة الفعل have بنحط s بالآخر عشان يصير للمفرد، بس هنا s ما بينفع، فشو بنسوي؟ بنحط s. طيب لما نيجي ننفيها بنقول doesn't، نقول doesn't have. Doesn't have. ليش؟ لأنه ال has رجعت للفعل الأصلي المجرد اللي هو have. Has رجعت للفعل المجرد have لأنه في doesn't. لما بدي أحط سؤال بقول does she have breakfast? Does she have، رجع الفعل have لأنه هنا does. زي لما أقول does he play، برجع الفعل للمجرد. He doesn't have، ما عنده a car. Have قلنا معناها ممكن تكون معناها يملك أو عنده أو لديه، وممكن تكون فعل بيجي مع الفعل الثاني. هلأ لما يكون هون مثلا نستخدمها she has blue eyes، عندها عيون زرق. He has green eyes. She has brown hair. They have a big house. عندهم بيت كبير. They have many friends. عندهم أصدقاء كتير. okay، هون have و has بيجي معناها بمعنى يملك. لو بدنا نيجي عند الجملة الأولى We've got visitors this afternoon. هون هاي we've هي بالأصل we have. We have got visitors this afternoon. هنا have هو فعل مساعد للفعل الأصلي got. Got اللي هي الماضي من get. We've got. We've got. okay، هون اجت فعل مساعد، هذا رح تاخدوه بعدين، بس انا بقول لكم شوفوا كيف have هون هي فعل مساعد مش الفعل الاساسي، الاساسي هون got. okay، أنا بس بعيد عليها لانه هي من ضمن القاعدة تبعت ال simple present. هلا بدنا نشوف شغلة لاحظنا احنا بمعاني الكلمات. Here, look at the words. We have jobs. Jobs يعني وظائف. What are the jobs here in the list? We have doctor, a nurse, pilot, teacher, chef. هاي أسماء وظائف. A doctor, nurse, pilot, teacher, chef. Okay, now look at the doctor. Where does the doctor work? Where does the doctor work? He works in the hospital. He works in the hospital. Where does the nurse work? Where does the nurse work? The nurse works in the hospital. Okay, let's see the pilot. Where does the pilot work? وين بيشتغل؟ Where does the pilot work? He works in the airport. المطار. He works in the airport. Where does the teacher work? She works at school. Where does the chef work? He works or she works in a restaurant. In a restaurant. Okay? إذا هنا ننتبه، احنا عم نحفظ الكلمات، بدنا نحفظ doctor works in hospital, nurse works in hospital, pilot works in airport, teacher in school, chef in the restaurant. Okay? نيجي هون هلا على كتاب ال activity book, unit 3, page 12. Look, listen and check. Look, listen and check. نيجي نشوف عند number 1. What does your father do? Does he work in your school? نشوف الإجابات تبعتهم. Yes, he does. He's a math teacher. He's a teacher. إذن بدنا نختار. What does your father do? He's a teacher. He's a teacher. السؤال الأول جوابه B. He's a teacher. Does he work in your school? بيشتغل في المدرسة اللي أنت فيها؟ Yes, he does. He is a math teacher. Okay? شفنا كيف رتبناها؟ سؤال جواب سؤال جواب. Okay, look at this. Does she live in Aqaba? What does your aunt do? She works in a hospital. No, she doesn't. She lives in Amman. إذا نيجي من الأول نسأله does she live ولا بنسأل وين تشتغل؟ نسأل what does your aunt do? إذا what does your aunt do? She works in a hospital. She works in a hospital. Does she live in Aqaba? No, she doesn't. She lives in Amman. Okay. إذا إحنا السؤال الأول what does your aunt do? What does your father do? Okay. What does your aunt do? She works in a hospital. Does she live in Aqaba? No, she doesn't. Okay. هلا في هون هذا التمرين أنا رح أبعث لكم إياه بالتسجيل الصوت، اسمعوا وجاوبوا حسب اللي بتسمعوه. Look, listen and circle. في عنا سؤال yes he does, no he doesn't. ما بعرف شو السؤال، تسمعوه بتجاوبوا. Yes she does, no she doesn't. ما بنعرف شو السؤال. طلع على الصور منيح. طبعا ننتبه إنه هذا إيش؟ دكتور. هاي إيش؟ Teacher. Yes she does, no she doesn't. هاي شو؟ كمان teacher. هون yes he does, no he doesn't. إيش؟ Pilot. Okay، إذا إحنا بدنا نسمع السؤال وحسب السؤال بدكم تجاوبوا عليها. Thank you.